warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku. Di sini aku mau membagi sedikit cerita atau mau mereview suatu produk skincare yang akhir-akhir ini sering banget aku pakai dan aku ngerasain banget manfaatnya. Nah, yang meskipun aku tahu udah banyak banget yang review atau yang bikin video tentang skincare ini, baik di YouTube maupun di Instagram, itu udah banyak banget yang ngerasain manfaatnya. Tapi di sini aku mau sedikit berbagi juga karena aku ngerasain banget manfaatnya. Apa itu produknya, apa itu skincare-nya. Ini dia aloe vera nature republik 92%. Pasti kalian udah pada tahu semua kan gimana bagusnya, gimana bermanfaatnya. Kalau aku sih ngerasain manfaatnya banget dan aku suka banget sama produk ini. Dan aku udah pakai hampir 1 bulan. Dan lihat ini tinggal sedikit guys. Aku pakai ini rutin setiap beberapa minggu yang lalu aku pakai ini rutin banget, apalagi pertama-tama aku ngerasain ya, teksturnya itu enak, adem banget kalau dipakai ke muka buat masker atau buat ini kalian jadiin skincare rutin kalian. Dan aku pakai ini dulunya sih aku pakai setiap abis cuci muka. Lebay nggak guys? Lebay nggak nih menurut kalian? Aku pakai ini setiap habis cuci muka. Pagi abis mandi aku pakai, siang habis cuci muka aku pakai. Pertama aku beli ini aku rutin banget pakainya, seperti yang aku bilang tadi. Setiap habis cuci muka pasti aku pakai ini. Tapi sekarang mungkin lantaran aku orangnya enggak rajin juga kalau buat ngerutinin kayak skincare apapun itu, aku orangnya enggak rajin, makanya bisa kalian lihat. Jangan dicontoh seperti aku ini, muka aku nggak bagus banget, tapi aku ngerasain banget manfaatnya dari ini. Kalau kalian lihat video aku sebelumnya, kalian bisa lihat di situ jerawat aku gede banget dan banyak banget beruntusan gitu. Tapi karena aku sekarang aku ngerutinin pakai aloe vera ini, jadi yang bisa kalian lihat mendingan lah ya dari yang kemarin, walaupun masih banyak banget ini, muka semak banget, aku nggak tahu lagi harus gimana, ya ampun, karena muka aku sensitif banget sekarang ya. Jadi kalau abis perjalanan jauh yang bisa ngabisin waktu seharian, aku jalan-jalan yang penuh dengan debu polusi udara gitu, pasti aku pulangnya itu bakal timbul beruntusan kayak gitu. Dan aku bakal cepet-cepet bersihin muka dan aku cuci muka, habis itu aku pasti langsung pakai ini. Dan alhamdulillah sih, sepengalaman aku kalau aku udah beruntusan kayak gitu dan aku bersihin muka aku dan aku pakai ini, beruntusan aku dan jerawat aku itu mulai ngempes. Jadi cukup sekian pengalaman aku buat aloe vera ini. Kalau menurut aku sih bagus banget dan aku ngerasain banget manfaatnya. Aku rasa sih kalian juga pasti banyak yang ngerasain manfaatnya dari ini. Cukup sekian dari aku. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian semua.